Haraciye iminsi umukuru w'igihugu aherutse kubuza abanyamahanga kugurira amatongo mu Burundi. Mbega abamaze kugura iryo tegeko ritarajaho bobo gute? Icya mbere novuga ni uko nyenicubahiro aho yatangaza ico yuko ata Murundi yogurisha itongo ry'igihugu, si iteko rishasha yarazanye, ni iteko ryari rihasanzwe. Yavuniye akagohe ahubwo Abarundi dusamara tukarenga ku mategeko, kuko ni itegeko riri mu bwirizwa shingiro mu ngingo ya kabiri. Bisigura yuko Abarundi twese twasamaye, kuko bazigura aho tuba mu kibano, eka ntawe utasamaye ko ari ukuvunira urugohe. Rero abo bose bariko baragurisha amatongo, ariko ntibisigura yuko umunyamahanga atarekuriwe kuba mu Burundi, canke ko bivanye n'ibikorwa vy'iterambere yoharangurira leta y'u Burundi itomutiza itongo, ariko bikorwa hisunzwe amategeko. Hazoshirwaho rero amategeko atanga umuco neza kuri abo banyamahanga bipfuza kuba mu Burundi canke gushinga imigambi yabo hano mu Burundi, ariko twibuka yuko ibwirizwa shingiro twebwe nyene nk'Abarundi twiyemereye ari uko twemeranije yuko ata Murundi agurisha itongo ry'u Burundi. Rero kuri abo bamaze kurigura, bazoca biga umwe wese, novuga nti kayiwe, kugira ngo barabe ibibereye bisunze amategeko, ariko kandi na cane cane yuko nabo usanga bari barayaguze kera ari abantu bashobora kuja inama n'ingingo n'inzego za leta, hakaboneka umuco atawe urenganya, ariko amategeko y'u Burundi nawe nyene yubahirijwe. Ikibazo cyo gupanga no gupangisha uyu munsi kibandanya gitera ingorane. Mu kiganiro nk'iki cabereye mu ntara ya Rumonge yahahoze kuwa 28 Ntwarante umwaka uheze, mwari mwijeje Abarundi ko hagiye gushingwa ikigo cy'igihugu kijejwe ivyo gupanga no gupangisha. Ni kandi co carizwe mu nama shikiranganji yakoranye muri Ruhuhuma uno mwaka nyene. Mbe uyo mugambi wahuye n'intambamizahe? Mbega uno munsi twizere ko vuba bigiye gukorwa? Ibintu vyo gupangisha amazu vyagiye bitera ikibazo, ariko uwo mugwi hashyizweho, ubu hashyizweho umugwi ubanza kwiga ibikenewe vyose kugira ngo ejo canke hirya y'ejo nihashingwa amategeko yubahiriza abapanze n'abapangisha ntibigorane. Uwo mugwi rero ubu uri ku kivi, nturatanga icegeranyo. Ni ukuvuga yuko nibamara gutanga icegeranyo, ico cegeranyo kigashirwa ahabona, hazoca hasohoka amategeko, hanyuma hagenwe abakora muri ico kigo. Murakoze. Kuva hahindutse itunganywa gushasha ry'intara zigize Uburundi, abakozi bahoze bakorera mairie ya Bujumbura bimuriwe mu makomine agize intara ya Bujumbura. Haraciye amezi arenga 6 bamwe muri bo batararonswa agahembo kabo. Mbere ngo hoba harahinduwe n'amasezerano y'akazi. None hoba habuze iki kugira ngo batunganirizwe? Ko mubizi, harabaye intunganyo nshasha y'intwaro, aho habaye ibisata bishasha, intara ziragabanuka n'amakomine, amazone ariyongera n'imitumba. Ivyo vyatumye haba ico umuntu yokwita nko guhungabana kw'abakozi, ku buryo hari abakozi bahora bakorera ngaha bashizwe ahandi, hariho n'abashasha baronkejwe akazi. Ivyo rero bica bituma haba utubazo duto duto tujanye nk'utwo tujanye n'imishahara. Aha rero batanze akarorero mu gisagara ca Bujumbura, abakozi bahora bakoreraho bari kubiri: hariho abari bafise amasezerano y'akazi n'icahora citwa mairie ya Bujumbura, igisagara ca Bujumbura, hakaba n'abandi batari bafise amasezerano y'akazi n'icahora citwa mairie ya Bujumbura. Abo bose bace barungikwa mu makomine mashasha atatu ya Mugere, Mukaza na Ntahangwa. Haragiyeho umugwi rero wiga ikibazo cabo warimwo n'ababaserukira. Iki rero caraheze, kuko abakozi bose bari bafitaniye amasezerano. Na n'icahora citwa mairie ya Bujumbura barashizwe muri ayo makomine atatu, kandi nka bose barahembwa kiretse bakeya. Ivyo guhembwa kwabo hariho umugwi uri kuravyiga neza kugira ngo batunganirizwe, ariko hariho uwundi mugwi wabo batari bafise amasezerano n'icahoze ari mairie ya Bujumbura. Abo ni babandi bajaho kugira baze gutoza amatagisi, cane cane kuri tuya tugozi twaba turi ku mabarabara. Bajya rero bahemberwa ico bazanye. Abo rero urumva nta masezerano bafitaniye n'ayo makomine mashasha bagiyemwo, nk'uko atari bafitaniye n'icahora ari igisagara ca Bujumbura. Abo rero abamusitanteri b'ayo makomine nibo bazoraba ko bagikenewe, hama bafata ingingo bisunze amategeko, kuko arabaha uburenganzira bwo gutunganya ivy'abakozi, mbere no guha akazi abandi bashasha mu gihe babona bakenewe, bisunze ivy'ubumenyi bwabo. Ku bijanye n'abandi bakozi batarahembwa mu makomine asigaye yandi yo mu gihugu, bariho ariko ni bakeya. Nabo nyene vyavuye kuri utwo tubazo twihindagurika twagiye turaba. Nabo nyene hari umugwi wagiye kugira wige ikibazo cabo. Mu minsi iza, abazi yuko bahawe akazi vyisunze amategeko, abo bose bazotunganirizwa vuba.